Helo, shwmai, Adam ydw i a chroeso i'r ardd. Yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i ganolbwyntio ar sut allwn ni storio'r llysiau ni wedi tyfu yn ystod y flwyddyn trwy gydol y Gaea. Mae gwybod shwt i storio'r llysiau ni wedi tyfu yn ystod yr haf yn gywir yn hynod bwysig os ni eisiau ceisio byw bywyd sy'n fwy hunan gynhaliol. Gewch chi ddim byd gwell waith na llysiau chi wedi tyfu'ch hunan yn ystod misoedd oer y Gaea neu hyd yn o'd diwrnod Nadolig. Mae storio ran fwyaf o llysiau daear neu root vegetables yn hawdd iawn. Maen nhw'n cadw'n dda, gyda nifer ohonyn nhw'n cadw yn y pridd tu fas. Ond mae tato yn un o hanfodion cino i ni yng Nghymru, ac mae'n bwysig iawn dysgu chydig o dechnegau ar sut i storio'r tato yn gywir. Felly dwi newydd gynaeafu'r tatos yma, ac un peth byddai wastad yn gwneud cyn ei storio am y Gaea yw i osod nhw o flaen sil ffenest cynnes am ychydig o oriau, ryw 8 i 12 awr, i adael i'r haul galedu'r croen. Ac wrth i'r haul galedu'r croen wedyn, maen nhw'n storio'n well yn ystod y Gaea. Hefyd, peidiwch â gwaredu'r baw oddi ar gron y tatws, achos mae hynny eto yn helpu cadw'r tatws yn fwy ffres. Unwaith byddai wedyn wedi adnabod y tatws sy'n barod i storio, byddai'n rhoi nhw mewn papur fel hyn, ac wedyn yn lapio fe gyda'r papur ac yn rhoi fe mewn drar yn unigol. Mae hyn yn edrych yn llyfurus achos mae lot o dato gyda ni, ond wrth wneud hyn, os oes gyda chi un daten sydd yn pwdri neu sydd â unrhyw beth yn bod yno fe, dyw e ddim yn effeithio ar y tatws eraill, felly chi'n cynyddu'r siawns bod y tatws hynny'n mynd i gadw. Pam i chi'n storio tato hefyd, gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn storio tato sydd yn amlwg gyda heintiau neu wedi pydru neu unrhyw dylliau ynddyn nhw. Bwytwch y tatws hynny'n syth, achos newn nhw ddim cadw'n dda. Os oes dal da chi unrhyw winwns neu arlleg yn y ddaear, mae angen ei codi erbyn hyn, achos dyn nhw ddim yn cadw'n dda mewn tir llaeth. Felly, wrth i chi godi nhw, mae'n bwysig i sychu nhw am ryw 2 wythnos o fewn golau haul i adael i groen y winwnsyn galedu a sychu fel hyn. Hefyd, pam i chi'n torri dail oddi ar y winwns, gadewch o leia 2 neu 2 modfedd o stem ar ôl. Mae hyn yn diogelu'r winwnsyn rhag i'r haint neu unrhyw heintiau deithio i mewn i'r bylbau bwdri o'r canol. Mae rai yn clwmu nhw lan ac yn plethu nhw, neu gallwch chi fel dwi'n gwneud i storio mewn drar tywych sych fel hyn. Os oes gyda chi un gwpwrt, allwch chi ailgylchu yn y sied, maen nhw'n ddelfrydol iawn ar gyfer cadw llysiau. Dim ond i chi'n neud yn siŵr bod chi'n gosod tychiau yng nghefn y cwpwrtau i sicrhau bod ar yn gallu teithio o amgylch y cnydau. Mae gymaint o lysiau ni'n ei mwynhau yn gallu aros yn yr ardd yn ystod y Gaea, fel cennin, unrhyw beth o deulu'r bresych, panas, moron, swed a betys fel sydd gyda fi fan hyn. Maen nhw gyd yn para'n dda yn ystod misoedd oer y Gaea. Credwch chi'n y byd o, mae rai llysiau, fel y swed, fel y panas, hyd yn o'd yn blasu'n well ar ôl cael wythnosau o rew yn y ddaear. Mae'n golygu bod y siwgr oddi fewn i'r gwreiddyn ei hunan yn creu cnydau ffeinach. Meddylwch am yr ardd fel oergell, rhywle sy'n cadw'r llysiau yn ffres i chi yn ystod misoedd y Gaea. Ond cofiwch, cynaeafwch eich llysiau tipyn wrth dipyn, achos bydd ddim fawr dyfiant gyda chi ar ôl tua fis Tachwedd pan bydd y tymheredd yn cwmpo. Wel, mae'r holl drafod am sut i fynd ati i storio llysiau am y Gaea wedi hala fi feddwl am swper. Gobeithio gewch chi gyfle dros yr wythnosau nesaf i storio eich llysiau chi. A chofiwch, os oes gyda chi unrhyw gwestiwn i adael sylw o dan y fideo neu gyrru neges ato ni. Tan y tro nesaf, hwyl am y tro.